Halakon moras tuberkuloze iha Timor-Leste la'ós de'it servisu Ministériu Saúde nian, maibé ne'e servisu integradu ema hotu nian. Diretór Ezekutivu Klínika Bairru Pité KBP, Inácio dos Santos, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin KBP, segunda-feira, loron 3 fulan Abríl, tinan 2023. Atu optimista, ita hotu optimista. Ita hotu lakohi atu TBC ne'e eziste iha ita-nia nasaun. Ne'ebé ita hotu tenke optimista. La'ós Klínika Bairru Pité de'it, i la'ós Ministériu Saúde de'it. Atu halakon TBC iha Timor ne'e, ne'e la'ós servisu Ministériu Saúde nian de'it. Ne'e servisu integradu ema hotu nian. La'ós hosi ministériu de'it, la'ós governu de'it, hosi indivídu de'it mak bele fó kontribuisaun. So, ida-ne'e ami optimista nafatin, tuir planu ne'ebé governu deklara katak 2025 ita tenke ser elimina TBC, maske susar, maibé ita koko tuir ita-nia kapasidade tomak para elimina TBC iha Timor. Ita espera katak iha 2025 ita la elimina, maibé iha planu estratéjia ne'e katak 2030 ita elimina TBC iha Timor-Leste. Inácio dos Santos informa, iha Timor moras tuberkuloze sai problema saúde públiku ne'ebé afeta tebes ba nasaun ida-ne'e, tanba turista barak sei la mai Timor bainhira nasaun ne'e afetadu tuberkuloze barak. Tanba ne'e, tuir nia, ne'e servisu ba populasaun nian, kontribui populasaun sira-nian ne'e xave importante. Nune'e nia espera, iha tinan 2025 mai, bele elimina moras tuberkuloze iha rai-laran, maibé karik la konsege maka sei esforsu liután to'o tama tinan 2030 bele elimina ona. Reportajen Ana Rosária, Jacinto Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.